מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף לב עמוד ב'. לאמיר הייבן דף לב עמוד א', די לעצטע אכט שורות. וסבר רבי יוסי איסור חל על איסור. אבער כדי אביסל בעסער צו פארשטיין לאמיר דא מאכן א הקדמה. זיי האבן געהאט א מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי שמעון אין אזא סארט פאל. ווען איך האב דא צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון. ראובן מיט שמעון ביידע האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, רחל פאלט יעצט צו יבום. די פראבלעם איז נאר ס'נישט דא נאך ברידערס. די איינציגסטע וואס קען מאכן יבום איז נאר שמעון. יעצט שמעון אוודאי איז נישט קיין קאנדידאט צו גיין מאכן יבום, ער האט שוין חתונה געהאט מיט לאה. ער קען נישט גיין נעמען צוויי שוועסטערס. און פאר דעם זאג איך פאר די רחל קוק אהער, שמעון ער קען דיך נישט נעמען, ס'נישט דא דא קיין מצוה פון יבום, ס'נישט דא קיין חליצה, ס'איז גארנישט דא, גיי לשוק, גיי חתונה מיט וועם דו ווילסט, ענק זענען געענדיגט און מ'קען דיר גארנישט גיין טון. יעצט למעשה איז געקומען דער שמעון און האט בועל געווען דער רחל. און די שאלה איז יעצט וויפיל איסורים האט ער דא עובר געווען? און פון אויבן אויף קען איך קלערן פון צוויי פארשידענע איסורים. ס'דא א פראבלעם פון אשת אח, ס'איז די ברודער'ס פרוי. רחל האט באלאנגט צו ראובן, ווי קענסטו גיין זי נעמען? האסט נאך א פראבלעם, אחות אשה, איז דיין פרוי'ס שוועסטער. ווי קענסטו גיין נעמען צוויי שוועסטערס? און פון דעם די קלער איז יעצט, אויף וויפיל איסורים האסטו עובר געווען? איז רבי שמעון האט געהאלטן, ס'ווענדט זיך ווי די מעשה איז געשען, ווער האט ערשט חתונה געהאט? האט ראובן ערשט חתונה געהאט? א פראבלעם פון אשת אח. האט שמעון ערשט חתונה געהאט? איז ערשט געקומען די איסור פון אחות אשה. און לפי דעם זאלסטו וויסן, דאס איז די איסור וואס דו האסט עובר געווען. וויפיל איסורים? איין איסור. נאר די שאלה איז וואס איז געקומען ערשט, דאס האבן מיר שוין גערעדט אין די פריערדיגע שיעור. רבי יוסי זאגט ניין זאלסטו וויסן ביסט עובר אויף צוויי איסורים, למעשה האסטו גענומען דעם ברודער'ס פרוי, למעשה האסטו גענומען דיין פרוי'ס שוועסטער, ביסטו עובר אויף צוויי איסורים. און אונז האבן געקלערט לכאורה וואס איז דא די מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי שמעון? רבי יוסי האלט צוויי איסורים, רבי שמעון האלט איין איסור, לכאורה וואס איז די חילוק און וואס קריגט מען זיך? איז אויבן אויף קען איך דיר זאגן א זייער פשוטע זאך, מען קריגט זיך צו זאג איך איסור חל על איסור, אדער ניין איך זאג אין איסור חל על איסור. און לכאורה שיטת ר' שמעון איז געווען, אין איסור חל על איסור. און פארדעם, אז דו האסט דא צוויי איסורים, איך קען דיר נישט ארויפפאקן ביידע איסורים. דארף איך קוקן וואס איז ערשט אנגעקומען. אז אשת אח איז ערשט אנגעקומען, פיין איז דאס די איסור. אז אחות אשה איז ערשט אנגעקומען איז דאס די איסור. אבער לייגן ביידע אויף דיך, לכאורה האט ר' שמעון געזאגט דאס קען איך נישט טון, ווייל אין איסור חל על איסור. רבי יוסי פון די אנדערע זייט האט געהאלטן, ניין, איסור חל על איסור. און פון דעם זאלסטו וויסן איז עובר געווען אויף צוויי זאכן. דו האסט גענומען דיין ברודער'ס פרוי, דו האסט גענומען דיין פרוי'ס שוועסטער, האסטו צוויי איסורים, איך פאק ארויף ביידע אויף דיר. און פון דעם זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף ביידע איסורים. און פון אויבן אויף, דאס איז די מחלוקת געווען צו רבי יוסי מיט רבי שמעון. אין אנדערע ווערטער, רבי יוסי האלט איסור חל על איסור. איז אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, וסבר רבי יוסי איסור חל על איסור, איז דאס טאקע אמת אז רבי יוסי געהאלטן איסור חל על איסור? קוק אהער, לאמיר דיר ברענגען א משנה, וואס אויף דעם וועל איך דיר ברענגען א ברייתא, וואס פון דארטן וועסטו קלאר זען, רבי יוסי האלט נישט פון איסור חל על איסור. און ער זאגט אזוי, והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, עבר עבירה שיש בה שתי מיתות נידון בחמורה. חכמים זאגן, א מענטש וואס האט בועל געווען א פרוי, וואס באמת איז דא אויף דעם צוויי איסורים, דורך די צוויי איסורים איז דא צוויי פארשידענע שטראפן, זאלסטו וויסן איך גיי דיר אייביג געבן די שווערע שטראף פון זיי צוויי. דאס איז געווען שיטת חכמים. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט ניין, נידון בזיקה ראשונה הבאה עליו. די ערשטע שטראף וואס איז געקומען אויף דיך, דאס גיי איך דיר געבן. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די משנה, לאמיר עס ארויסברענגען מיט א בילד. ווען איך זאל דא האבן א מאמע מיט א קינד. די מאמע, זי איז א אלמנה, לאמיר זי רופן גיטל, זי האט פארלוירן איר מאן. די טאכטער, לאמיר זי רופן דינה, זי איז נאך א מיידל. די ביידע פרויען, ביידע האבן נישט קיין מאן at this stage. איז געגאנגען די טאכטער דינה, און זי האט חתונה געהאט. איר מאן הייסט דוב. אויף איינמאל, די גיטל, פון זיין סתם עפעס א single פרוי, איז יעצט געווארן א שוויגער. דאס הייסט, ווען דער דוב זאל יעצט גיין בועל זיין זיין אייגענע שוויגער, האט ער עובר געווען אויפן איסור פון חמותו, און די שטראף פאר דעם איז שריפה, גאר א שווערע שטראף. לאמיר זאגן ער האט גארנישט געטון. לאמיר זאגן, יא, דוב האט חתונה געהאט, און זיי לעבן זיך א גליקליכן לעבן צוזאמען. די מאמע, זי האט אויכעט חתונה געהאט. אה, די מאמע האט יעצט חתונה געהאט, אויף איינמאל די מאמע, חוץ דעם וואס זי איז א שוויגער, יעצט ווערט זי אויכעט א אשת איש. און די שאלה איז יעצט ווען די דוב קומט יעצט און איז זי בועל, וואס האט זיך יעצט געטוישט? תירוץ איז, חוץ דעם וואס זי איז חמותו, איז זי אויך א אשת איש. ווען דו ביסט בועל א אשת איש, די שטראף אויף דעם איז חנק. און די שאלה איז יעצט, איז געקומען דער דוב און האט טאקע דאס געטון, ער האט בועל געווען די אייגענע שוויגער. און די שאלה איז יעצט, וועלכע שטראף גיי איך דיר געבן? גיי איך דיר געבן שריפה ווייל דו האסט גענומען דיין שוויגער? גיי איך דיר געבן חנק ווייל למעשה האסטו געהאט א אשת איש? און אויף דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, איך גיי דיר אייביג געבן די שווערע שטראף, איך גיי דיר געבן די שטראף פון שריפה, דאס איז שווערער, מער הארב, זאלסט וויסן דאס איז די שטראף וואס איך גיי דיר געבן. מה שאין כן רבי יוסי אומר, ער האט געזאגט ניין, נידון בזיקה ראשונה בעליו, איך גיי דיר אייביג געבן די ערשטע שטראף וואס איז דיר אנגעקומען, דאס גיי איך דיר געבן. יעצט ותניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כיצד אמר רבי יוסי נידון בזיקה ראשונה הבאה עליו. זיי מיר אביסל בעסער מסביר, וואס מיינט דא די ווערטער פון רבי יוסי, די ערשטע שטראף וואס איז דיר אנגעקומען דאס גיי איך דיר געבן. און אויף דעם איז ער מסביר, זאגט די ברייתא אזוי, חמותו ונעשית אשת איש, נידון בחמותו. אויב די מעשה איז געווען אז ערשט איז דער גיטל געווארן א שוויגער און שפעטער איז זי געווארן א אשת איש, דאס הייסט, ערשט איז זי געווארן א שוויגער און דערפאר יעצט די עונש ווען איך בין זי בועל איז שריפה, שפעטער איז זי געווארן א אשת איש, יעצט ווען איך בין זי בועל איז דא א שוואכערע שטראף, איז נאר דא חנק. זאלסטו וויסן, איך גיי דיר יעצט געבן די ערשטע שטראף וואס איז דא אנגעקומען. היות זי איז דאך ערשט געווארן די שוויגער, אויב אזוי די ערשטע שטראף וואס איז דא געווען איז געווען שריפה, איז דאס איז די שטראף וואס איך גיי דיר יעצט געבן. איי איז דא נאך א שטראף? איך ווייס, ניין ניין, דאס גיי איך דיר נישט געבן, איך גיי דיר געבן די ערשטע, די ערשטע איז געווען שריפה, דאס איז וואס דו באקומסט. אויב די מעשה איז אבער געווען פארקערט, אשת איש ונעשית חמותו, אויב אבער געווען פארקערט, ערשט איז זי געווען א אשת איש, דאס הייסט לאמיר זאגן זי האט נאכאמאל חתונה געהאט צו א צווייטן מאן, אדער מ'קען אפילו זאגן איר מאן איז קיינמאל נישט געשטארבן, אבער לאמיר בלייבן לעבן די זעלבע מעשה, זי האט ערשט חתונה געהאט מיט א פרעמדע מאן, דערנאך האט ערשט די טאכטער חתונה געהאט צו דוב, דאס הייסט ערשט איז זי געווען א אשת איש, און די שטראף וואלט יעצט געווען חנק, שפעטער איז זי געווארן א שוויגער, יעצט האט זיך געטוישט די שטראף, יעצט איז דא שריפה. אויף דעם זאגט רבי יוסי נידון באשת איש, זאלסטו וויסן ווייטער איך גיב דיר די ערשטע איסור, די ערשטע איסור איז געווען אשת איש, די ערשטע שטראף איז געווען חנק, זאלסטו וויסן דאס בלייבט דיין שטראף. איי יעצט איז דא עפעס א שווערע שטראף וואס וואלט איך געקענט געבן, זי איז דאך אויך א שוויגער יעצט, ניין ניין דאס גייט מיר נישט אן, היות די איסור אשת איש איז געווען ערשט, אפילו זי איז דיין שוויגער יעצט, זאלסטו וויסן איך געב נאר די ערשטע. איז פרעגט די גמרא פון דא זייער פשוט, פון דא זעה איך דאך, איך געב דיר אייביג די ערשטע שטראף דאס געב איך דיר, וואס מיט די צווייטע? ניין דאס איגנאריר איך. מיר ווייסן דאך די הלכה איז, ווען איך האב צוויי שטראפן צו געבן פאר א מענטש, א שוואכערע אדער א מיט א שטארקערע, געב איך אייביג די שוואכ געב איך אייביג די שטארקערע שטראף, דאס איז די שטראף וואס דו גייסט באקומען, איך איגנאריר די שוואכע, איך גיי דיר געבן די שווערע שטראף, דאס איז דאס וואס דו גייסט באקומען. און אויב אזוי פרעג איך דיך, לפי רבי יוסי, אויב האלסטו מיר אז איך זאג איסור חל על איסור, קומט דאך פאר אין די מעשה, דו האסט דא צוויי איסורים וואס דו האסט עובר געווען, סיי אשת איש, סיי אבער אויך די חלק אז דו האסט געהאט חמותו, און למעשה וואלסטו דא געהאט א שווערע שטראף וואס איך וואלט געקענט געבן, שריפה, און נאך אלץ זאגט ער ניין ניין ניין, איגנאריר שריפה, גיי נאר פאר חנק. וואס הייסט פשט איך גיי נאר פאר חנק? אזוי אויך אויפן פריערדיגע דין, אויפן פריערדיגן קען איך עס אפשר נאך מסביר זיין, ווייל טאקע די שטראף וואס איך גיי אים געבן איז שריפה. אבער אין דעם פאל וואס מ'האט דא אויסגעשמועסט, אז איך גיי דיר געבן חנק, הגם ס'איז דא דא א שווערע שטראף, פשט איז איגנארירסט שריפה, ווי קענסטו גיין איגנארירן שריפה? אה, תירוץ איז דו גייסט עס איגנארירן ווייל איך ס'נישט דא קיין צווייטע שטראף דא, ס'נישט דא קיין צווייטע איסור, ווייל ער האט נישט געהאלטן פון איסור חל על איסור. און אויב אזוי פרעג איך דיר א פשוטע סתירה. פון דא זע איך קלאר אז רבי יוסי געהאלטן אין איסור חל על איסור. אה, אז אויב דאס איז זיין שיטה, לאמיר צוריק גיין צו די פריערדיגע מעשה. ווען דער שמעון האט בועל געווען זיין שוועגערין, ער בועל געווען די רחל, האט רבי יוסי געזאגט זאלסטו וויסן ביסט עובר אויף צוויי איסורים, סיי דיין ברודער'ס פרוי, סיי דיין פרוי'ס שוועסטער. און אויף דעם זאגט איין מינוט ווי קום איך אן צו צוויי? האסטו מיר געוואלט זאגן יא, ווייל איסור חל על איסור. אבער אונז האבן דאך יעצט געזען, רבי יוסי האלט נישט פון איסור חל על איסור. און פאר דעם זאגט ער גיי נאר געבן חנק, הגם ס'איז דא דא א שווערע שטראף גייסטו נאר געבן חנק, אה ווייל ער האלט נישט פון איסור חל על איסור. יעצט בין איך שוין אינגאנצן צומישט, וואס האלט רבי יוסי? יא איסור חל על איסור צו נישט? פון דא לכאו' זעה איך קלאר אז נישט. און פאר דעם דארפסט מיר פארענטפערן בעצם וואס איז דא געווען שיטת רבי יוסי, ווי קען איך מסביר זיין זיין שיטה? אמר רבי אבהו, זאגט רבי אבהו, איך וועל דיר געבן א תירוץ, ומודה רבי יוסי באיסור מוסיף. זאלסטו וויסן ביסט גערעכט טאקע אז נארמאל האלט רבי יוסי אין איסור חל על איסור, און פארדעם אז ער גייט דא נעמען זיין שוויגער, זאלסטו וויסן די ערשטע שטראף וואס קומט אן, דאס גיי איך דיר געבן. איז ערשט געווען חמותו, באקומסטו שריפה. איז ערשט געווען אשת איש, באקומסטו חנק, אין איסור חל על איסור. נאר וואס זאלסטו וויסן, ס'איז דא אמאל פעלער וואס ער האלט יא פון איסור חל על איסור. ווען? ווען ס'איז א איסור מוסיף. לאמיר אביסל בעסער זיין מסביר זיין וואס דאס מיינט צו זאגן. ווען איך זאל האבן א איסור, און שפעטער קומט צו א צווייטע איסור, זאגסטו אין איסור חל על איסור. אויב דער צווייטע איסור לייגט מיר אבער עפעס צו, דעמאלס זאג איך יא איסור חל על איסור. לאמיר געבן א משל. ערב פסח, א איסור צו עסן חמץ. הנאה האבן, דאס קען איך יא האבן. שפעטער גייט אדורך אביסל צייט, קומט א נייע איסור. מעגסט נישט עסן חמץ. מעגסט אויך נישט הנאה האבן פונעם חמץ. דאס הייסט די צווייטע איסור וואס איז יעצט אנגעקומען, איז נישט געווען די זעלבע ווי פריער. פריער האב איך געהאט א איסור נאר צו נישט עסן חמץ, הנאה האבן מעג איך יא. יעצט איז אנגעקומען א נייע איסור, עס נישט חמץ און אויך נישט הנאה האבן. דאס הייסט די פרישע איסור וואס איז דא אנגעקומען, האט מען עפעס צוגעלייגט א זאך וואס איז נישט געווען אסור ביז יעצט. און יעצט ווערט עס אסור אויכעט. איז דאס א איסור מוסיף. און פון דעם זאגט אין אזא סארט פאל, דעמאלס האלט איך יא אז איסור חל על איסור. און לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין, לאמיר עס אריבער נעמען צו אונזערע פאל דא. זאגט ער אזוי. ווען איך האב דא די צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון, ביידע האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. און איך וועל דיר יעצט פרעגן, דער רחל כלפי דעם ר' שמעון, וואס איז זייער relationship? וועט יעדער זאגן וואס הייסט? ער האט דאך חתונה געהאט מיט לאה, ער קען נישט נעמען די רחל יעצט, ווי קען ער זי גיין נעמען? אחות אשתו. okay, איך הער. וועל איך דיר פרעגן, פיין, דאס איז אלעס כלפי דעם שמעון. לאמיר זאגן דא דרייט זיך א לוי מיט א יהודה, ס'דא נאך צוויי ברידערס דא. האבן זיי דעם פראבלעם פון אחות אשתו? אוודאי נישט. דער פראבלעם פון אחות אשתו איז נאר אויף שמעון אליינס. היות דו האסט דאך גענומען די לאה, קענסטו נישט נעמען רחל, פארוואס? ווייל ס'איז אחות אשתו, ס'איז די שוועסטער פון זיין אייגענע פרוי. פאר לוי, דאס איז נישט קיין פראבלעם. פאר יהודה, דאס איז נישט קיין פראבלעם. ווען ווערט רחל יא אבער א פראבלעם פאר לוי מיט יהודה? דאס איז נאר ווען ראובן גייט אויך חתונה האבן, און ער נעמט יעצט די רחל. אויף איינמאל קומט דא צו נאך א איסור, וואס הייסט יעצט א פרישע זאך, אשת אח, זי איז געווארן די פרוי פון ראובן. אה, איין מינוט, יעצט איז דאס שוין א איסור פאר יעדעם איינעם. ס'לייגט עס צו, לוי מעג נישט הנאה האבן פון זי, נישט הנאה האבן, לוי קען נישט וואוינען מיט זי, יהודה קען נישט וואוינען מיט זי, פארוואס ווייל די נייע איסור וואס איז יעצט אנגעקומען האט עפעס צוגעלייגט נאך א level, נאך עפעס צוגעלייגט אויף די רחל. אין אנהייב איז רחל נאר געווען אסור אלס אחות אשתו, דאס הייסט נאר געווען אסור פאר שמעון, יא ווייל שמעון האט דאך חתונה געהאט מיט לאה, און לכאו' פאר אלע אנדערע ברידערס דאס אליינס וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, ס'איז אבער צוגעקומען א נייע פראבלעם, ס'איז אנגעקומען נאך א שלב, אז זי איז דאך אויכעט אשת אח, זי איז אויכעט די פרוי פון ראובן, אה זי איז אויך די פרוי פון ראובן, אה האט עס א אפעקט עס אויף אנדערע ברידערס אויכעט. איז דאס כאילו יעצט איז אנגעקומען א נייע איסור, אזוי ווי די חמץ איז יעצט געווארן אסור בהנאה אויכעט. איז דורך דעם וואס איז יעצט אנגעקומען די נייע איסור פון אשת אח, איז אנגעקומען א נייע איסור, אה ענקער ברידערס מעגן אויך נישט גיין וואוינען מיט דער רחל. קומט אויס אז די ערשטע איסור איז געווען נאר כלפי שמעון, רחל מיט שמעון קענען זיך נישט connect ן, אלע אנדערע קענען יא, יעצט אנגעקומען א נייע איסור, דער ראובן האט זי גענומען, ראובן האט ארויפגעלייגט אשת אח, אה, האט עס צוגעלייגט נאך א שלב, נישט נאר שמעון קען זי נישט נעמען, נאר לוי מיט יהודה זיי קענען זי אויכעט נישט נעמען. דאס ווערט אנגערופן א איסור מוסיף. זאגט יעצט רבי, זאגט רבי אבהו, זאלסטו וויסן אין יעדע פאל וואס ס'איז איסור מוסיף, אזוי ווי דער צווייטער איסור איז דאך חל אויפן ברודערס, דאס הייסט די איסור פון אשת אח איז דאך חל אויף לוי מיט יהודה, איז דאס אויכעט נאכאמאל חל אויף שמעון אויכעט. און פון דעם קומט אויס שמעון קען יעצט האבן צוויי איסורים, איין איסור מצד עצמו, וואס ער האט שוין גענומען די שוועסטער קען ער זי נישט נעמען, יעצט א נייע איסור וואס איז דא צוגעקומען, וואס האט געהאט אן אפעקט, פארוואס ווייל אויף אנדערע איז דאס אויכעט חל געווען אז זיי קענען עס אויך נישט נעמען די רחל, האט עס אן אפעקט נישט נאר אויף די אנדערע, נאר אויף שמעון האט עס אויך אן אפעקט, און ער מעג זי יעצט שוין אויך נישט נעמען. און וויבאלד דא רעדט מען דאך אין אזא סארט מעשה, קומט עס דאך אויס האב איך יעצט צוויי איסורים און ביידע זענען חל איינס אויפן צווייטן, און פאר דעם זאגט רבי יוסי זאלסטו וויסן, אה, דו ווילסט וויסן וויפיל איסורים איז עובר, זאג איך דיר צוויי איסורים, וועלכע איסור? די איסור פון מיין פרוי'ס שוועסטער, חוץ דעם אויך מיין ברודער'ס פרוי, דאס זענען די צוויי איסורים, האסטו אחות אשתו, און אויך די אשת אח. און אויב אזוי האסטו יעצט פארענטפערט די סתירה, אין אנדערע ווערטער. אין די מעשה ווען דו גייסט נעמען די שוויגער, זאג איך דיר זאלסט וויסן די ערשטע עונש וואס קומט אן דאס גייסטו באקומען, דו ווייסט פארוואס? ווייל דארט נישט קיין איסור מוסיף, גארנישט ווערט נישט צוגעלייגט, ס'איז דא א איסור פון שוויגער, ס'איז דא א איסור פון אשת איש, און די ביידע זאכן איז נישט איינס וואס complements דעם צווייטן, די פרוי איז שוין אסור ממילא, די גיטל איז געווען אסור פארן איידעם either way, צו ס'איז אלס שוויגער צו ס'איז אלס אשת איש, די מינוט ס'איז צוגעקומען די צווייטע איסור איז גארנישט מער צוגעקומען, גארנישט מער איז געבוירן דערפון. אה, אויב אזוי זאג איך אין איסור חל על איסור. מה שאין כן דא יא, דא איז דאך צוגעקומען, ערשט איז נאר געווען די פרוי'ס ברודער, נאר א local איסור נאר כלפי שמעון, שפעטער איז צוגעקומען אה זאלסטו וויסן ס'איז דא א איסור כלפי די ברודערס אויכעט. אה, דאס איז איסור מוסיף. ביי איסור מוסיף, דא זאג איך שוין יא די געדאנק פון איסור חל על איסור. נאר די גמרא קלערט okay, איך הער וואס דו זאגסט. אבער, לאמיר זען צו דאס שטימט. פארוואס? ווייל תינח היכא דנשא חי ואחר כך נשא מת. טענה'ט די גמרא אויף רבי אבהו, די גאנצע תירוץ וועט נאר קלאפן אויב די מעשה איז געווען, שמעון האט ערשט חתונה געהאט, און די ערשטע איסור האב איך געהאט די איסור פון אשת פון פון אחות אשתו, מיין ברודער'ס פרוי, נאר local איסור נאר כלפי שמעון, אלע אנדערע האבן נאך געמעגט חתונה האבן מיט זי, ראובן, לוי מיט יהודה יעדער האט געקענט חתונה האבן מיט זי. פיין, איז דאס די ערשטע איסור וואס די שמעון האט כלפי די רחל, מיין פרוי'ס ברי, מיין פרוי'ס שוועסטער. פערפעקט. יעצט קומט צו א צווייטע level, איז געקומען ראובן, און ער האט חתונה געהאט מיט רחל, האט ער דאך צוגעלייגט דעם איסור פון אשת אח, איז דאס יעצט געווארן א איסור אויכעט כלפי לוי מיט יהודה, און אויכעט כלפי דעם שמעון, אבער היות די נייע איסור האט עפעס צוגעברענגט אז אנדערע זענען אויך געווארן אסור יעצט אויף דער רחל, אויף רחל אליינס איז צוגעקומען עפעס, ביז יעצט רחל האט נישט קיין חתונה האבן נאר נישט מיט שמעון אבער אלע אנדערע יא, און יעצט אויף איינמאל וואס ראובן האט זי גענומען, קען קיין איין נישט מער נישט חתונה האבן מיט דער רחל. איז אזוי ווי ס'איז חל געווען אויפן ברודערס, איז דאס אויך יעצט צוריק חל אויף שמעון, און פאר דעם איז שמעון יעצט עובר אויף צוויי איסורים. און פאר דעם זאגט מיר רבי יוסי זייער גוט, זאלסטו וויסן, דא דא צוויי איסורים, אחות אשה איז איינס, און אשת אח איז די צווייטע. און טאקע ווייל איסור חל על איסור, און אזא סארט געדאנק. ווייל ווייל מיגו דאיתותב איסור לגבי אחים, וויבאלד אויפן ברודער איז דאס חל געווען די נייע איסור, נאכדעם וואס ראובן האט חתונה געהאט מיט זי, איתותב איסור לגבי דידיה. איז די איסור פון אשת אח איז אויך געפאלן צוריק אויף שמעון. פערפעקט. אלא לאמיר אבער פרעגן רבי אבהו, אלא היכא דנשא מת ואחר כך נשא חי, לאמיר אויסדרייען די מעשה, לאמיר זאגן די מעשה איז געווען אז ראובן האט ערשט חתונה געהאט מיט רחל, so די ערשטע איסור וואס איז געווארן חל אויף רחל איז גלייך געווען די גרויסע איסור אז יעדער קען שוין נישט גיין נעמען די רחל, פארוואס? אשת אח, זי איז געווארן די פרוי פון ראובן, אויב אזוי, קומט אויס, יעצט גייט שמעון חתונה האבן, און ער נעמט די לאה, יא, צוקומען א פרישע איסור, וועלכע פרישע איסור? אחות אשתו. וועם גייט אן די איסור פון אחות אשתו? ס'איז גארנישט צוגעלייגט געווארן יעצט. איך זאג דיך נאר איסור חל על איסור, ווען די צווייטע איסור, אונטן האב איך די שוואכע איסור, די קליינע איסור, קומט צו א העכער אויף דעם, פערפעקט. אבער יעצט ווען דו האסט גלייך אנגעהויבן מיט די גרעסערע איסור, דו האסט גלייך אנגעהויבן ווייל ראובן האט זי גענומען, איז זי שוין גלייך יעצט געווען אשת אח. אויב אזוי איז דאס שוין איסור פאר יעדעם איינעם, פאר לוי, פאר יהודה און אויכעט שמעון, איז ווען שמעון לייגט צו נאך איסור צו זיך יעצט, וואס די איסור האט נישט קיין אפעקט אויף קיינעם נישט, די רחל בלייבט אלעס די זעלבע, אויב אזוי לכאו' ווי העסטו יעצט קענען זאגן אז איסור חל על איסור? לכאו' קענסטו דאך נישט זאגן איסור חל על איסור. אבער נאך אלץ ביסטו רבי יוסי קומען זאגן זאלסטו וויסן, ס'גייט נישט אן וואס די סדר איז געווען, ס'איז אייביג דא צוויי איסורים. מאי איסור מוסיף איכא? וועלכע איסור מוסיף האט מען דא צוגעלייגט? כדי איך זאל קענען זאגן איסור חל על איסור? אלא מאי דא בין איך אביסל שטעקן געבליבן, וואס טוט זיך דא? ווי קענסטו דא מסביר זיין א שיטה רבי יוסי, רבי אבהו? נאר די גמרא קלערט אפשר איז יא דא א איסור מוסיף דא, אפשר דורך דעם וואס שמעון האט חתונה געהאט האט זיך יא עפעס צוגעלייגט, וכי תימא וועסטו וועלן טענה'ן, ביסט גערעכט טאקע לגבי די רחל האט זיך גארנישט געטוישט, די מינוט וואס ראובן האט חתונה געהאט מיט זי, א ריזיגע איסור, ס'האט אן אפעקט פאר שמעון, פאר לוי, פאר יהודה, פאר יעדעם איינעם האט עס אן אפעקט. און דו וועסט טענה'ן די נייע איסור וואס יעצט צוגעקומען אחות אשה האט גארנישט אויפגעטון, אפשר וועל איך דיר זאגן וכי תימא מיגו דאיתתא בכולה אחוותא, ס'איז אפשר יא עפעס יעצט געשען, אז שמעון איז געווארן אסור אז מער קען ער נישט חתונה האבן מיט די אנדערע שוועסטערס פון רחל מיט לאה. דאס הייסט, ווילאנג ראובן האט נאר חתונה געהאט, פיין, איז רחל טאקע געווארן אסור אויף שמעון, אויף לוי מיט יהודה, וואס מיט לאה, וואס מיט נאך שוועסטערס, אלע זענען געווארן מותר. אלע זענען געבליבן מותר בעסער געזאגט. און יעצט ווען שמעון האט חתונה געהאט, האט ער גענומען לאה, האט אויף זיך גע'אסר'ט אלע אנדערע שוועסטערס וואס זענען דארטן, איז דאס אפשר יא עפעס א הוספה צום איסור? זאגט די גמרא ניין, האי איסור כולל הוא, דאס איז איסור כולל, דאס לייגט מיר גארנישט צו, ס'איז עפעס א side effect וואס איז געשען, די side effect איז געשען אייביג, אבער דאס הייסט נישט אז איך קען יעצט זאגן איסור חל על איסור. ווען קען איך זאגן איסור חל על איסור? אז אויף די זעלבע אבדזשעקט אויף זי רחל לכתחילה איז נאר געווען איין איסור, יעצט געווארן יעדע איסור, פיין האב איך עפעס מוסיף געווען. אבער ווען איך הייב אן אז גלייך יעדע איז אסור, נאר פון זייט עפעס אנדערע פרויען זענען געווארן אסור, דאס הייסט נישט קיין איסור מוסיף. און אז דאס איז נישט קיין איסור מוסיף, קען איך דאך נישט זאגן איסור חל על איסור. און אויב אזוי פרעג איך דיר, אין דעם פאל וואס ערשט האט חתונה געהאט ראובן און שפעטער האט חתונה געהאט שמעון, לכאורה דארטן האב איך נישט קיין איסור מוסיף. איך האב א איסור כולל, אבער איסור מוסיף האב איך נישט. און אויב אזוי קען איך דאך נישט זאגן איסור חל על איסור. און אויב אזוי אז למעשה זאגט מיר רבי יוסי יא ביסט עובר אויף צוויי. אה, פארוואס? ווייל ער האט געהאלטן איסור חל על איסור? אבער ניין, ביי די עונשין האט ער דאך געזאגט איך געב אייביג די ערשטע וואס איז אנגעקומען. סאו וואס האלט רבי יוסי? אין אנדערע ווערטער, דיין תירוץ רבי אבהו דו האסט מיר געגעבן, דאס איז זיכער נישט קיין גוטן תירוץ. און פאר דעם לאמיר צוריק אנהייבן פון אנהייב. איך האב דא א מורא'דיגע סתירה. ווען איך זאל גיין וואוינען מיט די שוועגערין, זאג איך דארט מ'איז עובר אויף צוויי איסורים, אחות אשתו, אשת אח. ווען איך זאל גיין וואוינען מיט די שוויגער, זאג איך אה ניין ס'נאר דא איין איסור, נעם די ערשטע וואס איז אנגעקומען. האלט ער פון איסור חל על איסור צו נישט? וואס טוט זיך דא? און אויף דעם זאגט די גמרא אלא אמר רבא, פאר דעם זאגט רבא ווייסטו וואס, לאמיר פרובירן א נייע מהלך אינגאנצן. לעולם זאלסטו זאגן זאלסטו וויסן, אין איסור חל על איסור. און פאר דעם פארשטיי איך ביי די שוויגער, די ערשטע איסור וואס קומט אן דארטן, דאס וועסטו נעמען, איך גיי נישט ווי די שווערע, ווייל ס'נאר דא איין איסור, whatever די ערשטע דאס גייסטו נעמען. אבער זאגט ער, מעלה אני עליו כאילו עשה שתיים ואינו חייב אלא אחת. זאלסטו וויסן באמת די מחלוקת דארטן צווישן רבי יוסי מיט רבי שמעון מיט חכמים, דארטן ביי די שוויגער, דו ווייסט פארוואס איך נעם די ערשטע? ווייל איך האלט די ערשטע זאך וואס קומט אן דאס איז די איסור, און מער ווי דאס איז נישט דא ווייל אין איסור חל על איסור. דו ווייסט פארוואס ביי אונז האט מען געזאגט ס'דא צוויי איסורים? אפילו ווען דער ראובן האט ערשט חתונה, זאלסטו וויסן ס'דא צוויי איסורים, אשת אח, אחות אשתו. דו ווייסט פארוואס? זייער פשוט. די סיבה דארטן איז, נישט אז ס'איז דא צוויי איסורים, אז איך בין דיך מעניש אויף צוויי איסורים, איך גיב דיך א עונש אויף צוויי איסורים, איך האלט נאר אז ס'איז צוויי איסורים ווייל איך וויל האלטן count וויפיל האסטו עובר געווען. צוויי איסורים. רבי שמעון זאגט, איין איסור. שטראפן? ניין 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 ביסט גערעכט, אין איסור חל על איסור, איך קען דיר נאר געבן איין שטראף. און פארדעם, אשת אח, אחות אשתו, נישט קיין חילוק, איין שטראף קען איך דיר געבן. אבער איך צייל צוויי. די גמרא שוין מסביר וואס הייסט גייסט צוויילן ציילן צוויי, לאמיר מסביר זיין. אבער די גמרא זאגט ערשט וכן כי אתא רבין אמר רבי יוחנן, מעלה אני עליו כאילו עשה ב', ואין חייב אלא אחת, ציילן צייל איך צוויי, אבער למעשה באשטראפן קען איך אים נאר פאר איינס, פארוואס ווייל איך האלט אין איסור חל על איסור. פרעגט די גמרא שכוח, מאי נפקא מינה? שכוח, דו ציילסט צוויי, למעשה ביסטו מעניש נאר פאר איינס, וואס גייט מיר אן וויפיל דו ציילסט? האט ער עובר געווען צוויי אדער איינס? אויב צוויי גיי אים שטראפן פאר צוויי, איינס גיי אים שטראפן פאר איינס, וואס הייסט דו גייסט אים מעניש זיין שטראפן פאר איינס, ציילן ציילסטו צוויי. אויף דעם זאגט מען יא לקוברו בין רשעים גמורים. וואס ער האט געמיינט צו זאגן איז נאר, ווי גיי איך באגראבן אזא סארט מענטש? דאס הייסט אזוי, מיר ווייסן בית דין, ווען זיי האבן געהארגעט א מענטש האבן זיי געהאט עקסטערע בתי קברים אדער עקסטערע חלקה אין די בית הקברות, ווי באגראבט מען אזא רשע וואס מען האט אים געדארפט הרג'נען? און אפילו אין די מיתת בית דין האט מען דאס אויך צוטיילט. זאלסטו וויסן די מענטש איז גע'סייף צו חנק, שוואכערע סארט עבירות, אויך מיתת בית דין אבער דאך שוואכערע, באגראב איך פאר איין חלקה. די מענטש איז גע'סקילה אדער שריפה, גרעסערע רשע, אנדערע חלקה. איך דארף צוטיילן די רשעים, די level גייט נישט אלעס אויפן זעלבן. און דאס זאגט מיר רבי יוסי זאלסטו וויסן, דער מענטש קוק איך אן כאילו האט דא צו עובר געווען אויף צוויי זאכן, איך ווייס באשטראפן קען איך אים נאר אויף איינס, ווייל אין איסור חל על איסור. אבער אויב וויל איך האלטן חשבון אויפן level פון רשעות ווי דער מענטש איז, זאגט ער אה, דער מענטש האט עובר געווען אויף צוויי איסורים, צוויי שווערע איסורים, אחות אשתו, אשת אח, דעם מענטש גיי איך באגראבן מיט די מענטשן וואס האבן געהאט סקילה, מיט די מענטשן וואס האבן געהאט שריפה, ער גייט אין די ערגסטע חלק אין בית הקברות. לגבי באשטראפן, נישט דא קיין מחלוקת דא צווישן רבי יוסי מיט רבי שמעון, יעדער האלט ס'נאר דא איין שטראף וואס איך קען אים געבן, די שאלה איז נאר ווי גיי איך אים באגראבן, און דאס זאגט מיר רבי יוסי, איך צייל, איך האלט חשבון, און דער מענטש גייט צו די ערגסטע פלאץ, צו די מענטשן וואס האבן געהאט סקילה, די מענטשן וואס האבן געהאט שריפה. אנדערע ווילן זאגן אביסל אנדערש, נישט פשט עס גייט צו דעם חלקה, נאר ס'גייט צו די מענטשן וואס האבן עובר געווען אויף די צוויי סארטן עבירות. איך צייל נישט כאילו א מענטש האט עובר געווען נאר אויף אשת אח אדער נאר אחות אשתו, גייט נישט צוזאמען מיט די מענטש וואס האט עובר געווען אויף ביידע איסורים צוזאמען, און פאר דעם האלט איך חלק. דאס האלט איך חשבון וואס ווי ווען. און פאר דעם זאגט ער די ווארט איז נישט וויפיל איסורים ביסטו עובר, איסורים, אין איסור חל על איסור, און פאר דעם זאלסטו וויסן לגבי באשטראפן, אייביג די ערשטע וואס קומט אן, און דא אויכעט נאר איינס קען איך דיר באשטראפן, אבער ווי גיי איך דיר באגראבן, איך האלט חשבון, איך צייל, זאגט רבי יוסי איך צייל צוויי. אבער די גמרא זאגט צו יעצט זאלסטו וויסן, ובפלוגתא, באמת די גאנצע זאך וואס מ'האט פריער געשמועסט, און אונז האבן געזאגט זאלסטו וויסן, ווען ס'איז איסור כולל, ווען די איסור ברענגט מיר עפעס א side effect, דעמאלס קען איך נישט זאגן איסור חל על איסור, און פאר דעם האבן מיר אפגעפרעגט די גאנצע תירוץ. באמת זאלסטו וויסן, ובפלוגתא דאס איז באמת תולה פאר גאנצע מחלוקת. ווי מ'טוט זעהן ביז סוף עמוד, גייט די גמרא ברענגען דריי פארשידענע דינים, וואס באמת יעדע דין האט א מחלוקת, און בכלל מ'וועט זעהן ס'האט בכלל נישט קיין קשר וואס מ'האט געזאגט יעצט, און נאר די קומענדיגע שיעור וועט מען עס גיין צוריק פארבינדן מיט וואס מ'האט יא געלערנט ביז אהער. זאגט אזוי, די איתמר אונז האבן געלערנט אזוי, זר ששימש בשבת, א מענטש וואס איז געווען א זר, און איז געגאנגען מאכן עבודה אין בית המקדש אויף שבת, אלס זר קומסט מאכן עבודה אין בית המקדש, קומט זיך דיר מלקות. פארן עובר זיין אויף חילול שבת ביסטו חייב חטאת. און די שאלה איז וויפיל האסטו דא עובר געווען, אויף וואס גיי איך דיר באשטראפן דא? איז רב חייא אומר, חייב שתיים, דו ביסט עובר אויף צוויי איסורים. דו ביסט א זר, ווי קומסטו צו גיין מאכן דא א מלאכה? דו קומסט מאכן א עבודה אין בית המקדש? דו ביסט א ישראל. וואס, דו ווילסט גיין מקריב זיין קרבן תמיד שבת אינדערפרי? ווער ביסטו? ערשטנס ביסטו א זר, צווייטנס איז שבת היינט. און פאר דעם זאגט ער, זאלסטו וויסן, זאגט רב חייא ביסטו עובר אויף צוויי. בר קפרא אומר ניין, אינו חייב אלא אחת. ביסט א זר. שבת דאס איז נישט קיין פראבלעם. די זר חלק דאס איז א פראבלעם. די גמרא דערציילט, קפץ רב חייא ונשבע, רב חייא האט זיך אויפגעשטעלט, און האט געמאכט א שבועה, העבודה, כך שמעתי מרבי, אזוי האב איך געהערט פון רבינו, דאס הייסט רבי יהודה הנשיא, שתיים, דו ביסט עובר אויף צוויי זאכן, קפץ בר קפרא ונשבע, א בר קפרא שטעלט זיך אויף, שפרינגט אויף און ער מאכט א שבועה, העבודה, דאס איז לשון פון שבועה, כך שמעתי מרבי, אזוי האב איך געהערט פון רבי, אחת, ער איז נאר עובר אויף איינס, און יעדער איז זיך מסביר, התחיל רב חייא לדון, רב חייא זאגט דו ווייסט וואס איך האלט מ'איז עובר אויף צוויי? זייער פשוט, שבת לכל נאסרה, אוודאי שבת איז געגעבן געווארן פאר יעדעם איינעם, יעדער איינער האט א איסור צו מאכן מלאכה אויף שבת, כשהותרה במקדש, אצל כהנים הותרה, ווען מען האט עס מתיר געווען אין בית המקדש, מען מעג גיין שעכטן א קרבן אויף שבת, אויך נישט יעדער, נאר א קרבן ציבור, פאר וועם האט מען עס מתיר געווען, פאר די כהנים, קען איך דאך מדייק זיין לכהנים הותרה, ולא לזרים, דווקא פאר כהנים האט מען געגעבן די היתר, אה, דו מעגסט גיין שעכטן, הגם למעלה וואלט עס געווען חילול שבת, יעצט ביסט א כהן אין בית המקדש מעגסט עס מאכן. אויב אזוי קומט אויס האסטו עובר געווען די חלק ווייל דו ביסט דאך נישט קיין כהן, און אויב אזוי יש כאן משום זרות ויש כאן משום שבת, חלק אז דו ביסט א זר, אוודאי דאס איז אליינס איסור דו מאכסט א מלאכה, דו קומסט מאכן א מלאכה, דו קומסט מקריב זיין א קרבן, ביסט דאך א זר טארסט נישט, צווייטנס ביסטו עובר חילול שבת, די כהן וואס שטייט דיך מעג מחלל שבת זיין, דו אבער מעגסט נישט מחלל שבת זיין, אויב אזוי ביסטו עובר אויף צוויי זאכן, חילול שבת, צווייטנס ביסטו א זר וואס מאכט א מלאכה, הייסט א זר וואס מאכט א עבודה. התחיל בר קפרא לדון, בר קפרא זאגט ניין ביסט נאר עובר אויף איינס, ווייל שבת לכל נאסרה. עס איז דאך אמת, שבת איז געווארן די זעלבע איסור געגעבן פאר יעדער איינעם, כשהותרה, מען האט עס מתיר געווען, איז דאס נישט פארן כהן האט מען עס מתיר געווען, נאר במקדש הותרה, מען האט עס מתיר געווען אז אין בית המקדש ווען מען מאכט די עבודה אויף שבת, זאלסטו וויסן דאס מותר. נישט דווקא די כהן וואס מאכט אין בית המקדש, אין בית המקדש האט מען מתיר געווען צו מאכן עבודה, און פאר דעם אין כאן אלא זרות. און מילא וואס דו האסט עובר געווען איז אז דו ביסט א זר, די פאקט דו ביסט א ישראל וואס מאכט א עבודה דאס איז די חילול, דאס האסטו געטון א מורא'דיגע עוולה, אבער צו זאגן דו האסט עובר געווען אלס חילול שבת, ניין, חילול שבת האט מען אוועק געלייגט אין בית המקדש. פארשטייט זיך נארמאל מאכט נאר די כהן די עבודה איז די כהן מעג עס טון, און פאר דעם אבער דו האסט יעצט געמאכט עבודה, די איסור חילול שבת דאס איז אוועק. דו האסט אבער א צווייטע פראבלעם, ביסט א זר. okay. און לגבי דעם ביסטו עובר, און אויף דעם קומט זיך די מלקות. אבער גיין זאגן באקומסט מלקות plus א חטאת, חטאת וועגן שבת, זאג איך ניין שבת, דאס האט מען מתיר געווען אין בית המקדש. זעלבע זאך שפילט זיך איבער נאכאמאל. וואס איז ווען איך האב א כהן אבער איז א בעל מום ששימש בטומאה? מיר ווייסן דאך, א בעל מום טאר נישט מאכן קיין עבודה. מיר ווייסן ס'דא נאך א דין וואס מ'האט שוין דערמאנט, מ'האט עס געלערנט אין פסחים, טומאה הותרה בציבור. דאס הייסט ווען איך האב אלע אדער רוב זענען טמא, איז קען מען גיין מקריב זיין קרבנות ציבור קען מען מקריב זיין אפילו מען איז טמא. יעצט וואס איך האב דא געהאט איז, א כהן, ער איז געווען אבער בעל מום, ער איז געווען טמא. יעצט אין א צייט וואס בעצם טמא איז נישט אזא פראבלעם, ווייל מ'זאגט טומאה הותרה בציבור. און פאר דעם זאגט רב חייא אומר רב חייא זאגט חייב משום שתיים, חייב שתיים, ביסטו עובר אויף צוויי זאכן, ערשטנס ביסט געווען א בעל מום, צווייטנס אלס טומאה. בר קפרא אומר אין חייב אלא אחת, ביסט נאר עובר אויף איינס אויפן חלק פונעם מום. קפץ רב חייא ונשבע, די גמרא דערציילט רב חייא שפרינגט אויף און ער מאכט א שבועה, העבודה, דאס איז די לשון פון די שבועה, כך שמעתי מרבי, אזוי האב איך געהערט פון רבי, דאס הייסט רבי יהודה הנשיא, שתיים ביסט עובר אויף צוויי, קפץ בר קפרא ונשבע, העבודה כך שמעתי מרבי אחת. התחיל רב חייא לדון, רב חייא האט מסביר געווען פארוואס צוויי, זאגט ער זייער פשוט, טומאה לכל נאסרה, נארמאל אוודאי טומאה איז אסור פאר יעדעם איינעם, כשהותרה במקדש, אפילו מען האט עס מתיר געווען אמאל אין בית המקדש, ווען איך דארף עס מתיר זיין, דאס נאר אצל כהנים תמימים הותרה, דאס נאר פאר די כהנים וואס זיי זענען תמימים, זיי מעגן מאכן די עבודה, פאר זיי האב איך מתיר געווען okay ענק זענען טמא, און אלע זענען טמא, צו רוב זענען טמא, אה יעצט קען מען מאכן די עבודה. אבער לכהנים תמימים הותרה, דאס דווקא ווייל דו ביסט א כהן, און דו ביסט תמים, דו ביסט דו ביסט okay צו מאכן די עבודה, אבער לא לבעלי מומין, אז דו ביסט א בעל מום, די טומאה הותרה בציבור דאס נישט apply ט נישט צו דיך, דו ביסט דאך א בעל מום, אויב אזוי דו האסט גארנישט פארלוירן דא, אויב אזוי זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף דעם חלק, און פאר דעם יש כאן משום בעלי מומין, ביסטו עובר אויפן פאקט אז דו ביסט א בעל מום, ויש כאן משום טומאה, און זאלסטו אויכעט וויסן דו ביסט עובר אלס בעל מום, אלס בעל מום און סיי אלס טומאה, און פאר דעם זאלסטו וויסן האסטו דא עובר געווען אויף צוויי מאל, און פאר דעם קומט דיר דא צוויי מאל מלקות, סיי אלס טומאה און סיי אלס בעל מום. התחיל בר קפרא לדון. שטעלט זיך באלד בר כפרה אויף און ער זאגט איך וועל מסביר זיין מיין זייט, טומאה לכל נאסרה, טומאה איז דאך אוודאי געגעבן געווארן פאר יעדעם איינעם, כשהותרה במקדש הותרה, ווען מען האט עס מתיר געווען איז אין בית המקדש האט מען מתיר געווען, נישט קיין חילוק ווער דו ביסט, מען האט עס מתיר געווען, יעצט איז די צייט וואס טומאה איז מותר, איז דאס מותר פאר יעדעם איינעם. און פאר דעם, אין כאן אלא משום בעל מום, איז די איינציגע זאך וואס בלייבט איבער איז נאר די איסור פון בעל מום, קומט זיך די מלקות אויף דעם, אבער איינמאל, מער ווי דאס נישט. זאגט די גמרא נאך א פאל, די זעלבע געדאנק נאכאמאל, זר שאכל מליקה, דער זר וואס האט געגעסן פון מליקה, דאס הייסט אזוי, מיר ווייסן בית המקדש ווען מען האט געברענגט א עוף, האט מען געמאכט מליקה צו דער פייגל, מיט דעם וואס מען קוועטשט אריין די נאקן, מיט דעם כאילו דאס איז געווען די שחיטה פון דער בהמה. יעצט מיר ווייסן נארמאל ווען איך זאל טון אזא סארט זאך, א מענטש סתם א ישראל זאל גיין עסן, ער וויל א פייגל, אה מען קען דאך מאכן מליקה, און אזוי גייט ער כאילו שעכטן די בהמה, די פייגל בעסער געזאגט, איז דאס אוודאי אסור, ס'איז א נבילה מען טאר דאס נישט טון. אין בית המקדש איז דאס אבער יא מותר, דאס איז די חיוב אזוי דארף מען גיין נעמען די קרבן, אזוי דארף מען עס מקריב זיין. און פאר דעם איז יעצט געקומען א זר שאכל מליקה, האט יעצט געגעסן אזא סארט קרבן, לאמיר זאגן א חטאת עוף, וואס זאל נאר זיין, האט יעצט גענומען דעם עוף און האט עס געגעסן, דורך דעם וואס מען האט געמאכט מליקה, איז דו האסט דא צוויי פראבלעמען, פאר דיך דאס הייסט נישט קיין שחיטה, און צווייטנס דו קומסט עסן קדשים פלייש. און אויף דעם זאגט רב חייא אומר חייב שתיים, זאגט רב חייא דו ביסט עובר אויף צוויי זאכן, ווי קענסטו גיין עסן דא קדשים? און צווייטנס, פאר דיך איז דאס א נבילה. בר כפרה אומר ניין, אינו חייב אלא אחת, ביסט נאר עובר אויף איינס. נאר אויף אכילת קדשים. און אויף דעם זאגט די גמרא קפץ רב חייא ונשבע, רב חייא האט זיך אויפגעשפרינגען און געמאכט א שבועה, הא עבודה, כך שמעתי מרבי, אזוי האב איך געהערט פון רבי שתיים איז עובר ביידע. קפץ בר כפרה ונשבע, הא עבודה כך שמעתי מרבי אחת, מ'איז נאר עובר אויף איינס. התחיל רב חייא לדון, רב חייא זאגט איך וועל דיר מסביר זיין, איך זאג ביידע ביסטו עובר פארוואס? ווייל נבילה לכל נאסרה. תורה האט דאך גע'אסר'ט די נבילה פאר יעדעם איינעם, כשהותרה במקדש, אצל כהנים הותרה, ווען מ'האט עס מתיר געווען אין בית המקדש, איז נאר געווען א שפעציעלע היתר פאר די כהנים. לכהנים הותרה ולא לזרים, דווקא פאר די כהנים אבער נישט סתם עפעס א זר, און פאר דעם אז דו ביסט א זר דו קומסט דא עסן, גלייך ביסטו עובר אויף דעם חלק. און פאר דעם זאג איך דיר יש כאן משום זרות, האסטו דא עובר געווען אלס זר וואס דו עסט אכילת קדשים, און אזוי אויך ויש כאן משום מליקה, עסט נבילה. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף צוויי. התחיל בר כפרה לדון, אויף דעם האט זיך בר כפרה אויפגעשטעלט און ער זאגט ניין, נבילה לכל נאסרה, אוודאי נבילה איז געגעבן געווארן איסור פאר יעדעם איינעם, כשהותרה במקדש הותרה, ווען מען האט עס מתיר געווען, איז געווען א בית המקדש, און פאר דעם אין כאן אלא משום זרות, פאר דעם זאלסטו וויסן די איינציגסטע איסור וואס מען האט עובר געווען איז אלס זר, דו גייסט דא עסן קדשים דאס ביסטו עובר, אלס נבילה ניין, דאס האט מען מתיר געווען, אזוי האט מען געהייסן בית המקדש שעכטן די פייגל, און פאר דעם זאלסטו וויסן לגבי די נבילה חלק דאס ביסטו נישט עובר. יעצט ווי מ'האט שוין מסביר געווען אנהייב, וואס האט עס מיט אונזער רבי יוסי? דאס וועלן מיר יעצט זען אין די קומענדיגע שיעור, און פאר דעם וועלן מיר זיך אפשטעלן דא, אין די קומענדיגע שיעור וועלן מיר ווייטער דאס connect ן צו וואס מ'האט געלערנט ביז אהער אין די גמרא.